الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Ma sawah, eh? Tu nak cari keong talu. Tu apo? Tu itik. Ini pondok ini biasanya digunakan untuk istirahat kalau udah masuk waktunya sholat. Di sinilah para petani yang ada di sekitar sini untuk sholat. Itu jam bara pai nambang, Pak? 9 lah. 9 hari. Ini kalau di sini namanya ini tanaman buncis. Kalau dibali bara sakaruang? Boleh. 15.000? Iya. Bilo tanam? Sapakan lah. Hari Jumaik dulu. Tapi Boni dobol, dinyo ambikan, ndak samano, urang kan ado ukuran. Inyo maambiak sorang masih. Rancak lah, jalannyo sakali-sakali ompek. Ah, ndak ado pakai urang nanam, eh? Ndak pakai urang. Tapi yo, kamudian ko di si Wawan ndak di masin lai. Banyak maambiak, kadang ndak salamaik latak. Di masin lah namo. Iyo. Jadi aturanyo je ni. Masih Wan, masin di sini. Payah di kojo ni, apo ni? Iyo. Makan dulu lah.